Kali ini saya memancing ke daerah Sawangan, Cilangka. Ya, mudah-mudahan dapat strike banyak ya. Biasanya sih kalau habis hujan gini bagus. Tapi nggak tahu juga lah. Ya nanti aja. Pokoknya ya boncos nggak boncos ya berangkat. Tapi saya yakin nggak bakal boncos. Satu dua mau masih naik. Mujair. Tenang gue emang gua mah. Dah. Belum naruh itu gua udah dapet lagi nih. Iya. Aduh. Salah lagi, ah kurang kanan. Ada manfaatnya juga kan ini? Iya benar. Oh, iya kan? Ada manfaatnya juga. Ya. Ayo, Pak. Nah, itu di duluan malah tuh. Udah di duluan dia malah tuh. Orang sempet ngerokok. Iya, rokok buka dulu ah. Dulu sini. Berak. Orang sempat. Ada. Iya, mantap. Akhirnya dia kena juga dia. Yang kecil-kecil mah jangan diambilin. Gede aja. Banyak udah itu. Jalan tuh. Tuh. Oh, kan. Nggak boleh gede-gede. Wah, kejauhan dia nyari yang gede dia. Wah, langsung lagi itu. Langsung berdiri. Langsung. Dia terus, yang lain mana? Terus yang lain mana jadinya? Ah, curang dia mah. Coba lumutnya dicium. 55. Pusat. Masih ada jalan keluarnya buat pindah. Buset, apaan itu?